Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx ziux deix video njiec naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh bieqc daaih mangc nyei norm clip daauh norm nor, yie heuc Liuz Hiaang oc. Nyei mbuox heuc Liuz Hiaang. Liuz maaih mienh muoz-doic naaic gaax yie yiem haaix nor. Yie yiem Janx-Taiv deic-bung oc. Yie yiem mv norm mungv naaiv heuc Zingh Maix nor. Liuz mv norm clip naaiv yie dorh mienh muoz daaih gaeqv norm ziuh normh dorh mingh beu njuov oc. Yie beu jaa-lormx njuov, daaih bun mangc gaax janx-njuov naaic hnangv haaix nor beu. Gan jienv yie daaih oc. Naaiv yie zuqc gaeqv norm ziuh normh ndaangc oc. Norm ziuh normh naaiv benx norm ziuh sopv nyei normh. Nyungc ziqc biouv naaiv hnangv nor oc. Naaiv ninh zungv mbaang mv buatc, mv jangx mangc yangh nzengc. Nyungc ziqc biouv naaiv yie heuc norm ziqc biouv sopv nor. O, ndutv nzengc. Nyungc biouv naaiv yie heuc norm ziqc biouv sopv liuz, Janx-Taiv heuc กล้วยน้ำว้า nor wuov oc. Liuz jaa-lormx naaiv Zingh Maix jaa-lormx ninh mbuo heuc กล้วยใต้ nor. Nyungc ziqc biouv aac, naaiv ninh mv gaengh nangc gox liuz ninh za'naaic mbaang. Mv gaengh gox ninh mbaang da'faix nyei, biouv faix nyei. Mv jangx mangc zuoqc nzengc aqv. Naaiv zipv biouv nzengc aqv loh. Ga'naaiv zuqc heng heng nyei hnangv lorqc, biouv nzengc aqv. Mv baac benx nyei. Lopc nzengc. Zuqc heng heng hnangv. Mingh qaqv lopc nzengc. O, daaih kuv nyei nor, maeqv nyanc gaax. Maeqv norm nyanc gaax. Gaam hoc. Yie gaeqv naamh ziu naaiv yiem naaiv ndeic-hlen oc. Ndeic-hlen nor mbuo zuangx gaeqv naamh ziu nyei. Liuz ih zanc mbuo buatc jienv naaiv luangh, ndie-luangh oc naaiv. Naaiv benx ndie-luangh. A'nyei die fuqv ndie, a'nyei die baeng luangh mingh fuqv biouv. Fuqv biouv bun ninh nqoi biangh. Nyungc biouv naaiv mbuo oix bun ninh nqoi biangh haaix zanc yietc duqv oc. Mbuo fuqv ndie nor, mbuo yietv fuqv ndie nor ninh nqoi biangh aqv. ziangx normh nyei loh. Mv nzunc naaiv, mv nzunc mbuo nzuonx mingh beu njuov loh. A'nyei jaa-sic jaa-dorngx beu njuov naaic maaih hnangv nor oc. Ih hnoi naaiv yie beu i nyungc njuov. Yie beu naamh zipv biouv njuov aengx taux dix sen biouv njuov. Jaa-sic maaih naaiv hmeiv, hmeiv mbiutc oc, yie dorh mingh nzaaux yaac aengx taux naamh zipv biouv. Naaiv naamh zipv biouv sopv, mbuo zuqc nongc naamh zipv biouv yangh wuov. Gorngv hnangv naamh zipv biouv yangh mv gaengh nangc benx, ninh maengh maeng nor, ninh beu daaih ninh mv yaauc, mbuo zuqc nongc naamh zipv biouv ngoi yangh nyei hnangv nor cingx daaih beu daaih kuv oc. Liuz aengx taux dix sen biouv, liuz maaih naamh ziu normh, aengx taux nzuqv. Nzuqv hitv dangh mbuo beu ziangx mbuo nongc nzuqv nyatv. Liuz aengx taux ใบเตย. Naaiv jaa-sic jaa-dorngx maaih mbuoqc naaiv oc. Naamh ziu normh naaiv mbuo betv i hoc oc, betv hoc. Mbuo ginv dongh wuov normh ndaauv wuov daaih betv hnangv nor. Betv yietv naaiv, betv yietv naaiv. Liuz mbuo mv dungx japv, mbuo mv dungx japv maah, betv ziangx hnangv nor liuz duqv aqv. Liuz mbuo aengx betv hoc hnangv nor, mbuo japv nangv ndongc naaiv i hoc hnangv. Liuz mv nzunc mbuo daaih beu. Naaiv mbuo nongc gen hlaau oc. Mbuo beu norm hepc naaiv, norm faix naaiv, norm nangv naaiv. zipv biouv njuov, mv nzunc yie beu mbu'naaiv duqv aqv. Mv nzunc yie beu ziqc sen njuov da'hnangv norm zipv biouv nor oc. Ndaamv yietc gen an jienv liuz, mv nzunc mbuo an ziqc sen biouv, an mbu'ziex norm camv zoqc sueih mbuo ganh eix. Gorngv hnangv mbuo oix camv nor mbuo an camv deix. Mv deix norm zipv biouv njuov, liuz mv deix naaiv ziqc sen njuov, mv nzunc yie zorqv daaih gapv jienv jaax, nyatv jienv liuz dorh mingh wuonh. Hnangv nor, yie zorqv daaih gapv jienv jaax, mbaih jienv jaax. Hnangv nor mbaih buo norm, mbaih jienv jaax liuz ga'hlen yie aengx zorqv yietc norm daaih gapv yietc bung, gapv jienv i bung. Hnangv nor. Naaiv yie nyatv yietc nyatv naaic yie nyatv biaa norm njuov. Liuz yie zorqv normh da'hnangv nor njunc. Njunc jienv liuz hitv dangh mbuo zorqv nzuqv daaih nyatv. Naaiv yie beu ziangx njuov nyei loh nzunc aac. Maaih i nyungc njuov, maaih norm ziqc biouv taux diqc sen. Diqc sen nor yie hnangv nor mbiuv jienv. Hnangv nor nor benx diqc sen. Liuz hnangv nor naaiv benx norm ziqc biouv njuov. Nzunc yie dapv jienv caeng wuonh nor loh nzunc aac. Mbuo zorpc jienv wuonh mv baac mbuo mbiuv jienv, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm benx diqc sen, haaix norm benx norm ziqc biouv. Nzunc mbuo mbaih nongx, mbaih nongx liuz dorh mingh wuonh aqv. Yie aengx an jienv ใบเตย oc. Zorqv ใบเตย an jienv, an jienv ใบเตย nor ninh ndaang. Zorqv norm gomv jienv. Hnangv nor liuz an jienv wuom wuonh aqv. Deix sen biouv njuov. Zueiz gaax. Naamh zipv biouv njuov. Nzueic gaax. Naaiv deix i nyungc njuov naaiv baac kuv nyei oc. Gaam kuv nyei, gaam naamh zipv biouv aengx taux deix sen biouv. Naaiv janx ninh mbuo beu naaic ninh mbuo mv an ga'naaiv gaam oc. Gorngv hnangv an wuov naamh zipv biouv nor, janx heuc ข้าวต้มกล้วย. Gorngv mbuo an deix sen biouv nor, janx heuc ข้าวต้มถั่วดิน. Gorngv hnangv haaix dauh daaih naaiv zingh maaiz mungv nor, mv dungx la'kuqv lorz se nyanc mangc gaax kuv nyei fai mv kuv oc. Liuz norm clip naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh mangc liuz nyei clip mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Ih hnoi naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh camv oc.